Phanta nil tuma hin pen kachopa teng pen kiwang hekapot ang lituman kanto we phanta churupar lo lapen ke Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong Dimao Saura ta phansitame pini biposi nil tum labangso ami phi dorsing rong hang lapen tuliram rong hang phan biposi labangso ami phi kainang kok ma pultangte kidam tang tarik sirke pan aningve adap hukum sing terona phan labangso BJP atum agunda giri atum ke chok ke theng ke ther ke hap kang bai labusona sai ke claim labusona sai lang no ke claim oposi pini nilitum phuluni constituency sidame penangan nilitum constituency level alidar atum chingrum si lapuson asai lang no lapuson BJP atum nilitum rar phan karbia khe phan lapuson ke theng ke hap ke ther labusona bangke ington non pusi nilitum labangso ami pia bangke ke kailo kapin rempon lo kasi non ke bang yarni ana bangke alang li tumjong sila puson nili tumi PSL sia phan madam te karbia khai phan ele tum karbi hiala puson ka chi jok chi theng dolang pulutang te nili tum phuluni constituency jot kalilo all Karbi Anglong di maso laban ke West Karbi Anglong i PSL si ke kroi an karbi do ana bangke nili tum krechak chilo laban nang li tum media pensi nang li tum media through di nili tum labang so phuluni constituency alam the benda cipak lang pon lo ase lang litum lapuson sai lang no king tonang pon tonte pulong te nil tum ke do clip klelo la hello laban ke people sil tum APSLC kachisong nang kok make kadok kaweta me chinilo pini Karbi Anglong lo elitum sik sidul autonomous council puchi pubom sitame labang so jakong bangke pini ave bom lo laban ke article tu purpure labangso MLA atum labangso MP atum ko anmar pong turlok nangji ke claim kedam nangji halabangso bang sai bang ke deng pon pedet lo pini labangso asai ke claim kle aposi labangso isu ke diverge phan si Karbi Angbong labuso ni litum PSL sia phan alidar phan nang teng kheng nang kok lam the bang ke la hen lo labangso kache thak unde non pini parliament long ani si Horan Singh bening jedulo tebon sitamela ke political issue ason si pamandet jongsi article 244 Amar Singh Tiso sorry dia chohang lo Amar Singh Tiso MP haladak parliament long ninje dunlo halabangso kaninje dong mangke la political issue ha phamchot jongsi article 244 pachun back nang jipulong te labangso ahempre ka farman parliament long ninje dun bomon kroi kre pulong te nangli MPR pu pental chit khan hai nangji halan lo pulang te ni tum PSL sita ke claim ja kama sia velo nang li tum la puson hempre ka farman jong sia hok pet BJP tum kache song pulutang te nili tum tanang che donun lo pini ke nang li tum ke political issue chot laban ke labang so ke che thrak un e posi pini li tum PSL si claim bang pu atuma phan leader phan nang li tum ka teng kheng pang cheng lo lasi nang li tum han pachini lo labang so saya bang ke ing tonang po ing tonte pulong te nil tum phuluni constituency pensitame dojoy jelo ke bang jarni ana bangke kalimadi lasi nil tum asyang tong chi binang ko kalam theta la hello lasi donatum ele tum Karbi hiana bangke ele tum munan chirap nangji nangli tum pini BJP party pini government dolo nangli tum government ke lake permanent labangso pus kali labangso party ke neli tum kibang jar ni abang kiri tu PSLC government do pusitame lapuson asai lang no Karbi hian lapuson kaciteng kheng kacicok kacitheng kacither ke hap ke nilitum ke claim pon pe ke claim pon ji abang ke nilitum development pentang lok labangso permanent solution permanent development halabangso puthak sinitum claim pon ji labangso siksidu labang implement ponang po lapen ke litum Indian constitution long article 244A halabang sa article 2 implement pon ja phamsin iltum ke labang so sai ke deng pon ji lasi labang so sai ke deng lo pulang te iltum Karbi lapen tribal ke do ana khai ta tame la ke permanent development si man po o hala pusona sai sin iltum PSL si deng pon pini jai kathar sidame ato kano ilitum bhanang ke thanalam theke hala pini labang so asai labang so constitution na pudak awareness tang ke pia bang po phamsi pini ke chok che pu ke jong ke la ke ning dugalam lo lasi labang so asaya bang king to nang pupusi nilitum puthot nang litum han chuning rile thot te tang de sarala hukum sing teron pen la puson ka chephoge parsenera lam pusi non bang ka BJP tum pupon la so puthak disipak la so puthak ke hukum sing teron nami thang masitame chipulo
je ek noya sariana sika kep ta jong si komane ki koi amen gusto meda kopnya kramsa Ronjit Kramsa lapen ke hala Mohon Tisu along yung si sika kep ba pharu si ke churam do kok bulutang te labangke nilihin pen sitame la promanang pithek pulongte lak ke patang kalang li piji pusi dicaklo lasila so bangke hala bangso parti ainggul bang joina pusi hala so ke feresi Mohon Singh Tiso sitame lapuson tangka nang kerampo aisu bang se patai barcho lasila so na bangke lang li sitame claim klidet nanggi Mohon Singh Tiso sitame lapen ke Ronjit Kramsa lapen alang li tum atimatum ari sangho tum hala bangso arni adap baji troksira kone pora dhu ke dam kateng kheng dam tum anaphan sitame chuning ripon lo lapusona sailang no bangke nangli tum karbi ang bonga bangke lapusona sailang no claim lidet nangji pusinil tum holoni constituency hien pen bangke nangli tum han chuning ripon lo pachini pon dan kan dalam tim garbeng long pen CM interaction program ke paddo bama putak nalihin pen pisipun nili laso putak ki pugang tungo bangke la hen lo lapu bangke along constituency along interaction program pusipulo la blake amining bangke la hen lo public hala daka constituency rada tumpen development nang tang tema la pen development ko am sikilima laso putak si rat pen chingki ji thanji la puson si tim karbiang long tuliram rong hang ke ja CM ahin pen labang so program bipon lo tebon sitame hala bangso radalam theining jeji puludang te rada pan paning jelong pamimi halake interaction program pu bangke ilitum jelon leda hekdam long leda son asila dake already masi BJP a party la bangso a program ki bi la bangso sai ke deng pon je phan bangse awar sai ke en pon sila person along a constituency interaction program a bangke ke paman pon nilitum ahin pen ke jong pon ku bangke lahin lo la pu itu masap so paning ge pon na kalau mah bangga Jero lo ini dak ni don dak pun ni bujara Asia thangno ni don pun dak kon program ke deng kon ahut na tu media tu nai to mathai pot ni lik tu bina tu mata siri siri gardom jero lo la pena par ta me dak kar beng long arat atok anu tidu korting jero an sulang do arat an phang ta me mili la non pini keneng ge alam nanung parti tum kan ans ta me mili gardom siri siri gardom ta mena ta piji igla athene tum pini labangso a program ke deng pon ke la hello je ni tum mangke EPSLC plan pon ni opposition party aposelang tum ruling party atu pini kenengan peningan cap an so li dok lo jo seta alang ni tum makam claim ke chok si kelele lani tum thek pon no jo ni sini tum pini labangso la mangke ni tum tam ke ma athema lang li turam rong hang ake hai alang li ka chari pon council ka chari pon proson se ali do ma ko pidan se ali wan ma pini anta karbiang long solang dora tum pini anta long le tina a development kolam mangi tibom lo seta turam long hang pini an alang li labang so council chari det pen karbiang long development kona se thek long ma no ka purane ali ki kontai lo purane 100 meter ba 200 meter son ke banget ek long jai lo seta rara tu ke chumowe ke junmowe asuma papoji mowe asuma artavan school pa dunai a uniform ke nam nai ave la sokot nili chimin thang mata nili ningduk do la pen ta ko rat phanta nili ke ningduk du piglo je ku pia posi non kacharia government atu non council kacharia tum ku pia posi labangso development pule rat phan pa development midenma la bangso la mangsi nili ke kipugang tu la pen ethela mangke nili ke politics abangke non kailo nili ningan tiket on bakta nili ke socialobon politics claim ke ha iya jisia movement hota nili claim bom lo la pen non ta alang li tum han pudang ta ning oilak dahai ta nili ki sorsar kali ta congress a dina hura bangke la puson akape ka song atu dolong le nane me dolong le thai dolong le bangke pupe ta non la BJP a government atu ko pia posi la non nili tu ipia than panang na selera ma la bang solam nili non ki dai no la bang so a thia bang nili phanang pachini lo pudang ke nili ta ning samli athemani tu mo sanani meeting do me do pudang ke lang ti kai ki ta nang phlang nu tu la son sai de la pen kopia posi hala law and order tu je kopia posi non la ruling atu ma phan hala tum hadak pen si la tum power la tum ki der ma atema law and order atum ke actually bang ke
politics along ke cerap dunia dan neng. Seta non abang ke CMM tu lam si abdurong. Lasi labang so bang ke la ke bidhan, সংবিধান along mate aron alu long ke la suki tok bang ke abi. Ate ke law and order pulutang ke la tum ke kipang sam nai nani ji chok doma nani ji theng doma nani ji bhong doma nani kupine doma. Lason ke lang nai ya tum si non abang ke lang tum sin arbu duro. Lasi ni tum ke ison men son lo non ke pin rem bang ke turam rong hang ke cari bang ke chok che la bang ke nili kinda. La penda ampar tame mune tum ke non ta che phar le voilo bida sing leng ke nil phan chini pame non nili mohor ta chini ji bida sing leng pe ni tum ta phram me chilang le kai lo bida sing leng khor sing ti sum rong hang lai tum ta ni tum chilang long tang ong lo la pena par ta mi ha kas kom husi do kas di kom hota ni tum sar ujit timu rupom rong hang boban rong hang ala pen ta ko ni to udin ala hidha rong ti nili tum si kesi ta bhak cheng lo inglong pho kesi pen theng toma kesi ta like 1986 an aning kanu lagi tela pu anong si halabang so hut a problem non kiwang juijia bang ke la non ang thek mata non thek lor athima mu pen non hedong itum ni to president sar pulo jala hukum sing a phan ke theng na mang ke ki pa kheda mang non a phio bang ke alang tu mang e preng chang dam pusi pu seda abostu bang ke ni tu matha dam et lo la bang ke party ingul pen si bang la si non alang li tu mang claim akedam la bang so bang ke chok che la pen karbiyan di chok e theng nang ne la pen ni tum ke please full continue to come claim this. Atema non jai saraket lason ki chokri thenge lason a hukum dave la pen ke lason ki ni tum hanang khan the la pen ni chokri te thenge in some jin pensi come claim nang geneva ho la phang dam tang Indian independent ke long hudason attack 1947 ani kana son hai lason sing some jin pe come claim nang tu sini tum han ke ni tum direction ni pi non ala ni tum non la turam rong ha tu ha ko nani MLA ku be ni ne tu mang ke la puali chokamoi thengamoi tu si lo hikarong kina aku yang sikit cakap tentang bote kadbi tungga prang ya jisu makibir ahu tu son thosi non gil tu toko aku lah son putang te lagi kadbi tungga kibir bote keluksan gitu naso keluksan abang ke kupilo ma non mata mi tu micing lah haso muni prang lah dhiran rong pi kon rong pi tu phan paricharon tu phan pichu dengkhom putang te kalau bang so advance ke arnam se endi kalau bang so advance posi pini ASDC tumke amen chibang un edal amuni tumke dot hai a party dot hai sita amen chibang un dal la ka bang so pap pon non da so na khaksi BJP tumta non ni thong si par e thap gram lo tuang ke ka tumta khai thong kep la tumta amen chibang un elu karbyang long ke oi ha center pin ne nani de ke dukok na sita karbyang long ke BJP ke da ka amen mun ta un elu da la helo ni tudang ni lam mana tum pini karbi dolam abela ma